Omu rutayayo rwa Bisaka birayebembize enjiri y'obumwe hamwe n'entunguuka. Abaizire omu mwanya ogu kureeba Bisaka babaire nibaruga omu nshonda zoona eza Bushenyi hamwe n'aheeru yaayo. Enyikiriza hanu erugire omu Uganda kandi aha rukaru orwa Africa. Enyikiriza eyaitu nka ba Black erugire aha. Abajungu nabo nibaza kwija nibaronda enyikiriza egi. Tumusiime ashomeise abantu aha diini ya Faith of Unity ningashi obumwe hamwe n'oku obushobozi Bisaka arikutwaza. Akazaarwa ari Ruhanga. Ruhanga yaiziramu muri ogwo. Omuri ogwo omukureeba Bishaka. Ekirikubateganisa kiri kimwe, muriyo nimureeba ogwo omubiri ogwo. Ogu asiimire emirimo erikukorwa ediini egi omu kutunguura eby'enyikiriza omuri Africa. Ow'obushobozi Bisaka ashoboreire enkuyanja y'abantu oku ediini egi etaire omutima aha kukiza abantu na munonga abarikuteganisibwa endwara zitari zimwe na zimwe. Yakubaire Ruhanga atandikiire China, ekikumanyisa Abachina nibo baakubaire n'omugisha ogw'okubanza. Ruhanga, niinyenda kukusiima ahabw'okuba emigisha yaawe ereebwa abantu boona abari aha, torikugigaba ahabwa sente. Ekiteerane kya Bisaka kyahwa eriizooba bwanyima y'okumara ebiro 3 omuri Kizinda. Omwebembezi w'eihanga rya Uganda Owekitiinisa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni, habwaki itwe abaikiriza obumu tumusiima kandi habwaki Ruhanga amusiima muno?